En þið voru nú einhvern veginn saman og lent í einhverju furðu ferðið þetta ekki? Jú. Jó. Hver er þetta sem þið eru því? Förðulegasta ferð sem ég farið á ævinni. Já. Það er bara kaffi. Ég var stattur bara út í flugvansi á flugfélaginu og þá var Björn Hittin Pálsson stattur þar inni. Og flugvansin og maður segja mér að það þurfa að fara sjúkraflug til Danmarshán á Östuströndgrana sem er norðan við Meistaravík. En þetta var í febrúarmánuði og þarna var aldrei dagsbirta, þetta er það norðanlega, aldrei dagsbirta allan sólarhringin. Og vélinn hjá Bjössa var eitthvað biluð, það hafði verið ástæðan fyrir því að við vorum beinir að taka þetta á okkur, eða hvort það var þessi svakalegi frontur sem já, var á veginn í myndi. Já, ég held að það hafði nú ráðið úrslutánum, sko. Já, það var frontur sem var, ljótu frontur sem var á milli Vestfjarða og Grænlands. Og en veðrið á í Danmarsson var gott. Það var bara bjartviðri þannig og það var fullt tungl. Svo eini möguleikin til þess að fara þetta var náttúrulega að gera bara ráð fyrir að lenda þarna og aðtapna sig við tunglsbirtu. Þarna er náttúrulega allt hvítt þannig að þú sérð þið hafið nú flogið svona og séð yfir það sem þið sjáu svona skugga fjöllum og þið sjáu svona móta fyrir landslaginu. Þannig að við álutum það hérna við gera þetta, það ætti að vera hægt. Og það var nú, þannig var nú aðdragandina því að við fórum þessa ferð. Og ég mennti því að því að Geir var nú að tala súrefni, sko, að ég man ekki hvort að við vorum með nokkuð súrefni þetta. Nei, en, það var ekki. En við vorum komnir, held ég, upp í 13.000 fett til þess að reyna að toppa þennan front. Sem við ekki gerðum þó, sko. Nei, en slupum þó svona við ísingu, sko, það var það kaltar. En svo þegar við komum norður fyrir hann, þá var þetta eins og við bjuggumst við. Við sáum móta fyrir landslaginu, ströndinni og heldur svo bara ferðinni áfram. Og það var ekkert frásagnarvert í því, en þegar við komum þarna yfir, þá voru stöðvar menn búnir að setja þarna hvað, 2-3 ljós. Já, en brauta ljós. Brauta ljós, það var hérna bara logandi nýðisöð dósi með olíu. og við lentum þar. Og svo er nú komið með þannan slasaða mann sem að hafi kalið. Og það er komið með hann á hundasleða. Og þið viti hvernig hundasleðar eru, þeir eru svona með eitthvað, svona meiðað eitthvað til, fyrir ekilinn til að halda í, hann stendur á skíðunum aftast og hérna getur haldið þetta, þetta er svona kannski upp í metris hæð, cirka. Alveg. Og það er sem sagt verið að flytja þennan mann borð sem var í börum, sjúkrabörum. Ég sá það ske, því að vanið var sá að hérna ef að leikindin fór frá sleðanum þá kvóld á hún þannig að þið geti ekki tekið á rás en þegar það var að setja sjúklingin inn um borð í vilna þá voru þeir að missa tökin á sjúkrakörfunni og sá sem var ekill hann hljóp til að lyfta undir og þar með rauku hundarnar á stað og undir hæðastýrið og þessir meiðar þeir Rátust. Og fórum með það í bara í bara inn í miðjan elevator hægra með ég var það ekki nei, vinstra með, vinstra með. Já. Þannig að það var útsýðan það að það var ekkit engin brott fyrir alveg á næstunni að við vorum með framúrskarandi flugvirkja með okkur já. Alveg einstakur afreksmaður myndi ég nú sem já Haraldur Tyrfingsson. Haraldur Tyrfingsson, hann hefur flogið núna lengi hjá Cargolos. Nema
það var náttúrulega ekki annað að gera annað gott að senda vél með nýjan nýtt hæðastýri eða reyna að gera við þetta á staðnum þannig að það var ákveðið að reyna nú að gera eitthvað þarna og það var nú byrjað og ég held að það hafi verið hérna erfiðast að það var að ná feringunni af sem í kringum hérna stabilæsinu Já. Því það var svo margopp og að skrúðnar að hausatni og rotnir nú það var myrkur og það var kalt og flest á móti í mannum en það hafðist og stýri tekið af og farið hvað var langt upp í stöður ekki inn í 7 kilometra Já, það var talsvært löngu Það var talsvært spotti Já, já og þangað að farið á að funda sleða upp yttir með hérna stýrið þeir voru með þokkalegt vestaði danirnir og Haraldur tók til óspildramaluna reyna að klastra upp á stýrið en síðan hefur það sennilega verið þessi frontu sem að var að pína okkur Já. Sem náði að stöðunni sko. Þannig að það gerir þarna alveg vita vitlust veður og nú mann ég bara ekki hvað vorum lengi þarna Nei. Það rann allt saman sko, það sást aldrei dagsglæta og hvort að klukkan var 6 um morgun eða kvöldi þá var engi mjög var að finna út úr því en sko þarna í millitíðinni var haft samband heim þeir voru nú í radiósambandi þarna stöðinni og það leggur Já. Vel á stað frá Já. Flugfélaginu annar þristur með hæðastýri hand okkur og þeir fara til Akureyrar til þess að hafa nú meira eldsneyti sko að steytra þaðan og upp á fljúa heim aftur en þeir lenda eitthvað veri í þessum fronti þegar eru komnir á stað frá Akureyri þá þarna einhver star á leiðin á milli þá lenda þeir í þessu fronti þannig að þeir snúa við þeir sleppa ekki yfir og þá var ekkit mann að gera en að setja allt í gang bara það var náttúrulega að reyna að gera við þetta þetta var bæði var dúkur þetta var nú strektur dúkur og svo var náttúrulega grindin meira á minna á þessum stað þar sem þetta lent á stýrinu brotinn og bóginn og þetta var svona þetta sýt með til minna sem að hann Halli þurfti að vinna fyrir okkur eða undirbúa fyrst og svo hann var sko maður, það lék allt í höndunum á hann hann var nánast dag sem nótt við þetta og þegar hann var búinn að móta þetta og hafa eitthvað efni til í þetta þarna á vestæðinu hjá og þeir hjálpuðu náttúrulega eins og þeir frekar skátu þegar þá byrjaði saumaskapur það var til í eins og var að hluta kassa svona ýmislegt og meðal annars einhver dúkur sem að hægt var að sauma og hérna utanum þetta og síðan var þetta sem að kalla var dóp sem að já, sem að nota til þess að strekja dúkin og það þurfti að skýja í að minnsta kosti stofu hita og þetta allt saman gerði Haraldur en í millitíðinni er það sem að eða á meðan á þessu stendur og þá er þessi frontur komið þetta norður yttir og gerir eins og Geir segir alveg snarvill það var ekki sko já hundarnir liggja náttúrulega alltaf átti þannig að það er ekki eftir að segja að það var ekki hundi útsigandi en það var ekki manni útsigandi allavega svo gengur þetta veður yfir og okkur Geir leist nú ekkert á við vorum átt að ræða hvað hefði nú orðið um vélinn ykkur, það væri nú allt í lagi með hana Svo þegar verið nú slotar þá farið á staðattur og þá nú meira skýjað en það ennþá svona nánast fullt tungl og það dregur frá og ský fyrir aftur þannig af og til sjáum við eitthvað frá okkur annars ekki en við keirum svona í áttinu að það sem að vélin átt að vera og þegar hún komnir þangað þá bara engi flugvél og en það var svona horfa hver á annan og svo að þegar að dregu frá þá við verið að horfa eitthvað að það hvort að maður sjá eitthvað svo er bara að fara að keira
Og við fyrir rest finnum vélina, hún hafði þá rakist talsvert land undan veðrinu og ég man nú ekki hvað land. Nei, það var góður spotti. Já, en það, hún hafði lent, það hafði drifið eitthvað í skafl og hún hafði rakist út í þennan skafl og það svona eiginlega, hann virkaði svona eiginlega eins og hjóla klossar fyrir henni. Ekki það að það voru klossar, hún var búin að, við fundum þá, það var engin flugvél, bara klossar sko, en við vorum nú mjög fegnir þegar við fundum vélina og hún var, hafði ekki skemst, hún hafði bara rakist undan verinu. Sko er eins og vind hann bara, alltaf snúið rétt upp í vindin. Þannig að okkur létti mikið. En svo uppást nú framhaldið og geir tekur við, ég þarf að ræskja mig. Það var byrjuð að reyna að hérna, klastra þessu saman eða tengja stýrið við og gekk nú alveg bærilega. Og við vorum með lítinn rafmótor og hítara. Þannig að það gekk ekki illa að fá eina mótorinn í gang. Og var svo ekki bara keyrt upp og já þegar alltaf það stýri var alltaf tilbúið þetta tók nú aðeins tíma já það var þessi hitari sem voru með já að já hann þegar hann fer að reyna að starta honum en Halli þá segir hann já mér líst nú ekki vel á hann hitara hann áraðanlega að syngja sitt síðasta og við það þurfti að hita olíuna hún verður eins og grjót og í þessu frosti já, já. 30 gráðu frosti eitthvað fyrir og það fer svona upp undir klukkutími í það þrjú hvort í klukkutími eða ekki eitthvað jó, í það sem jó, að þarf að hita hvort mótor og við náðum öðrum mótornum í gang og búið að hita og þá á að flytja hitaran á hinn mótorinn þá klikkar hitarin og þá þýtti ekkit að vera hljófsum það, það var ekkit nein brott fyrir lengur í sikti, það þurfti að fara með hitaran upp á verstæði já. Þetta tók allt sinn tíma maður á hundasleða og talsverð mikið snjór og þungfærið sem staðar og það var bara allir slegja á frest og Halli byrjar aftur núna í hitaranum já. Og ég man ekki hvort að þetta gekk svona til tvisvar eða þrisvar En allavega var það þegar að lokum, þegar að loksins höfum þetta. Þá segir Halli, jæja, þá var annar móturum komin í gang. Nú, annarkvort dugar hann eða þá við getum bara gleymt þess. Því að það verður ekkert meira hægt að gera við þennan hítara. Þannig er alveg á sínu síðast. Hítarinn drepur á sér svona, þetta er svona hálftíma miklu minni tíma heldur en raunverulega þurfti auðvitað var hann búin að hita eitthvað á olíunni kannski var einhver köggull þarna í tanknum en þá en við ákveðum það sem sett úr því sem komið var að þá reyna að setja í gang og vita bara hvað skeður og mótorinn var náttúrulega orðin heitur og leiðslutnar og það þetta var aðalega það sem er inn í tanknum sem þurfti svona mikil tíma og hann var tregur en hann fór í gangu og hérna menn önduðu léttar og svo er keyrt upp svona eins og venja er og þeir eru búin að setja þarna þessi þrjú ljós þessar dósir þrjár þarna með tvistinum og olíðinni og veðrið eða skyggnið er svona, það var meira skýjað en samt sem áðan og við sáum skugga fjöllunum hérna í handan fjörðaris þetta við lentum á fyrðinum á ís förum við loftið og þegar geir alltaf að taka hjólin upp þá nær hann ekki upp hjólalásnum það lás, tekur hann upp og síðan er selektað upp þetta svona öryggislás til þess að þó að einhver ræki sig í sveifin að fær ekki óvart upp og það er náttúrulega deginu ljósara með að það er ekki þetta að fljúga til Íslands með hjólin yfir við myndum ekki hafa það alla leið
við vorum ekki með það mikið bensín því að það var ekkert manna að gera en að lenda aftur en við það að taka þetta sem þess að taka á þessu þá byrjuðu sko viðvörunar flautan að blása og við vorum sem sagt með þess að helvít eitthvað rautt ljós fyrir hjólin og flautuna og rættum þetta eitthvað lítilega það var farið þetta held ég kannski eitt ringur eða ekki það var bara komið inn og þeim sagt frá hvað var að gera þeir vorum með eitthvað við ISF á Ísnum líka hvað til stæði og við bara reyndum að lenda á sem minnstum hraða og gera það svona eins vel og frekast þar ég var nú ekki hvernig það tókst nú til en okkur létti mikið að ekki gáu hjólin sig þrátt fyrir þetta nú Halli fer út já nú langar mig að bæta já. Aðeins við right. já, því að sko þetta eiginlega þessi hringur okkar þarna í firðinu hann mér ákala minnistaður og þá einhver mér sér lagi fyrir það ég veit ekki hvernig ég verðinu þú fórst að þessu ég var að segja eins og þær því að það rýmaðu svo rúðurnar innan að ég man að ég hafði ekki undan ég var með lítið plastkort það var held ég dagatal frá banka ég hafði ekki undan að skafa rýmið af fyrir Henning tegði mig yfir og ég man að það var svona eins og smá gat sem að sá í gegnum fyrir utan það að vera kolsvarta myrkur og lýsingin var eins og ég segi þannig að þrjá nýju söðudósir þetta mér svo minnistætt ennþá já, svona þetta sko, já. Ekki manni eftir já, ég búið sem að það svo eftir þú hefur verið svo eftir já, ég var komin að því að það var komið að Halla enn einu sinni hann fer og opnar allar lúur neðan á það sem að kontrólvírar eru í hjólastellið og þetta alls saman og hreinsar og segir í þetta bara svona ísinga á þessu sko brýtur þetta af og hreinsar og við förum mættur á stað og það skeð endur tekur sér nákvæmlega það saman það geir allar að taka upp hjólin eftir flugtak í annars skipti þá byrja bara að flauta hann og hann nær ekki upp þessum lífur þetta og hjólin komast ekkit upp það ennþá sama situasjónu hjá okkur þarna í loftinu eftir flugtak og það ekkit annað að gera en að lenda bara aftur með allt æpandi og hérna við vorum náttúrulega kannski von betri heldur í fyrirlendingun þetta myndi nú kannski halda en það var ekkit annað að gera og eftir lendingu fer Halli aftur út og hann hreinsar betur og tegir sig lengra og hérna samfærður það nú hljóta hann að hafa náð öllu sem að geti hafa verið og stoppa þetta þannig að það enn og aftur sett í gang og farið í loftið og Nei, það eitt, eitt vandamál sem kom þannig viðbót Nú sérðu hvernig þetta er Já, það eitt vandamál sem kom þannig viðbót að meiningi var að lenda í Meistaravík því við höfum ekki nægil bensín manstu, til að fara þessu Já, alveg rétt Aftur Alveg rétt, já Fyrir þá kemur skeiti frá Meistaravík að það er kollokað í snjókoma Fínast er það hjá okkur Það gott við hjá okkur Já, mjög gott við hjá okkur Og þá ránaði dönanum í einhver tíma en þá hefði Katalína komið með tvær tunnur af bensíni sem þeir svona vissu nokkurni hvar voru og fór upp á stöðumastu gróu upp tunnurnar og komið með til okkar og þetta voru þarna hvað 400 lítrar og það dugði sko upp á vang, Halli upp á vang með vaskaskinni Já. En þetta var sem sagt eftir við lentum bara tvisar á þetta Jó, við lentum tvisar eftir það þá
náði við pjólanum sko í þriðju tilraun og þá var náttúrulega þá var menn fegnir. Já, þeir eru komist heim. Já, það var svo líka annað á leiðinni heim. Þurftu aðeins hérna og flogið heim. Það var líka annað hérna á leiðinni heim að hýta kerfi í þrýstinu var þannig að hýtin kom aftan úr kabinunni og fram í og einmikið drengurinn sem hafði kalið á handunum að allar, ja, allir fingurnir honum voru fært hennar úlna já, var... og stækja var slík fram í að þið trúið ekki sko við skiptum stá við henning að reykja vindla þannig að bæta lítið já að ég held að við verðum að geta þess líka Björn Pálsson já, hann var með, hann, var með hann kom með já, já. Og það má hann eiga hann, Björn, hann sinti þessum slasaða manni ákvæmlega vel á leiðinu já, já. Hann var aftur í hjá honum allan tíman og hann var náttúrulega stundaði sjúkraflug og var búin að gera til fjölda margra ára og hann svona kunni ýmislegt fyrir sér og var natinn að sinna fólki sem var illa á sig komið og hann virkilega stóð sig frábærlega vel í þessu já, já. Sá alveg það fyrir okkur, það var næstum hann á leiðinu heim. Og hvað voru þið svo lengi þarna á staðnum? Fjórir, fimm dagar? Fimm dagar minnið mig sko. Því þetta rann saman í eitt út af myrkrinu sko. Já, já, það var ekki munur á degi eða nótt. Nei. Og var ekki mikið sofið þessa fimm daga? Jú, jú. Jú, það var sæmilega aðstæða. Ég bara Halli sof held ég ekki mikið. Nei, hann sof ekki mikið. Dúraði eitthvað með hennar dópið var að þotna sko. Já, já. Það var á gætt sett næstu umferð. En hann er í mínum huga algjör afreksmaður og snillingur. Já, ég tek undir það.